Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 1 zarhte zan ah cun Tanpu khua an ur, Pamunchawng ah ralhrang an thleng zo. Tidim Nahṭalah tlawng ih bukhuar ralhrang pawl in pukpi an sursum kah ciamco. Thlantlang peng Lulpilung khua ih inn a kang. Kawhkarei peng ih ralhrang kah an tong ih pariat an thi. Naut U Kalapa ih palik veivak bom an rak puah ih mi pahnih an thi. Shuibu ah drone in bom an thlak ih Pyusawṭhi hotupa a thi. SSPC zualko board le a netabik ah Chin Info theihkohnak kan run ther ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ralhrang in Tanpu khua an ur bet. Pamunchawng ah ralhrang an thleng zo. Kali thlanglam kau ih Chin khua a simi Tanpu khua cu tuiṭum Kali thlanglam kau ih rallam sial ih feh SSPC ralhrang pawl in an ur lala ih ralhrang hrekkhat cu Uibulah lam pannak zin Pamunchawng khua an thleng zo tiah tualsung thuthang hram ihsin theih a si. Ralhrang thazaang 200 rual hrawng ih rallam sial pawl Kali thlanglam Aungchiantai ihsin Tanpu khua lamah an ṭhawn phei ih Tanpu khua ih mipi inn pawl an ur lala. October ni 30 ni ah khan mipi ralkap thawn an kap aw. Ni 31 ni sunlai hrawngah Hakhali le Tanpu an ur tiah tualsungmi pakhat in a rel. Ralhrang pawl hin Hakhali khuasung ih inn nga hrawng an ur hnu in Chin ram lam an pan so vivo ih mizan kha Yicu khua ah an riak. Tuizing November ni 1 ni ihsin Uibulah fehnak zin Yicu khualu ih Pamunchawng an thleng tiah tualsung thuthang ihsin thei a si. Kabani lam pan ih feh ralhrang kawlam an um vekin kawlam dang cun Chin ram Falam peng luh tumin tuhi Pamunchawng khua an thleng zo. Pamunchawng ihsi sauh cun Uibulah khua a si thlang. Uibulah khua hin raltlan mipum 2000 hrawng an um ti a si ih Uibulah khua hi CDF Zangiat ih gate umnak si in tufang hi CDF KKG cun CNDF ihsi suakmi CDF Vakok ti pawl in an umpi tiah tualsung media hrekkhat in an ngan. Tuizing nazi 10 le khuai hrawngah khan rallam sialtu ralhrang pawl hin an fehnak ding zin tluan thianfai le hrosuannak ah drone in bom an thlak kual rero tiah ralram thuthang hram pakhat cun a rel. October thla nelam ihsi Kali thlanglam ih hmunram nawrtu SSPC ralhrang pawl hin Ṭhohcian, Cia-in, Natchawng, Chawngkhuah, Cundaw khua ti pawl ram in an ur phei vivo ih tuhi Hakhali le Tanpu khua an ur ih hlei ah ralhrang kawlam pakhat cun Uibulah zin tluan ah rallam an sial thok ih tui thuthang kan timtuah rero lai tiangah cun Pamunchawng khua an thleng zo. Tidim khuapi Nahṭalah tlawng ih bukhuar ralhrang pawl in pukpi an sursum kah ciamco. Chin ram saklam Tidim khuapi sung Nahṭalah tlawng inn sung ih bukhuar SSPC ralhrang pawl in tuizing ah khan Tidim khuapi kiangkap cu sursum kah in an kap kual rero tiah thei a si. Tuizing November ni 1 zingpit ihsin Nahṭalah tlawng ih ralhrang pawl hin Tidim khuapi luhsuahnak hmun pawl le Tidim ihsi Taingen zin tluan cu pukpi in ṭum li hnak ih mal lo an tong pakah ciamco. Tidim ih laihlum pakhat cun Tidim khuahnar ih Nahṭalah tlawng ih um pawl ralkap pawl in pukpi ṭum li lai an kap. Tuizing ah Tidim khua kiangkap ah kah awknak a um lo nain khuapi sung ih mipi hmuah kan cak khai thluh a sisi tiah a rel. Tidim ihsi Kali lam vung suhnak Taingen zin tluan ih khua pawl ah October ni 31 ni ihsin kah awknak cu a rak thleng ko nain tuini November ni 1 zinglam kau tiang kha cu kah awknak zianghman a um lo. Cun mizan October ni 31 zan ah khan Tidim ihsin ralhrang ralkap thazaang a za telin Kali Taingen zin tluan lamah an vun thlah bet tiah tualsung thuthang hram pakhat hnenin thei a si. Mizan ah khan Tidim ihsin Taingen motor zinpi zawh in rallam sial kawlam pakhat an vun thlah bet. Tuizing ih pukpi an kah ciamco kha cu ka zum dan ah cu pawl fehnak lamzin an rak sialsak a si ko ding. Tucun Tidim Taingen zin tluan ah hin ralkap operation kawlam pahnih an um thlang tinak a si, tiah cui thuthang hram cun a rel. Tidim khuapi sung ih um ralhrang pawl cu an sa hiamhiam ih khuapi sung mipi khal raltlan dingin timtuah cia in curkudup in an um hai tiah thei a si. Thlantlang peng Lulpilung khua ah inn a kang. Tuisun breaking news hi kan rak than zo ruangah hi thu cu a lak tawi in kan hun phuang mai ding. Chin ram saklam Thlantlang peng sung ih Lulpilung khua ah Tuizing November ni 1 zinglam nazi 8 le a khuai hrawng ihsin Pa Zai Uk ih inn a kang tiah thei a si. Lulpilung khua ih laihlum um sun in theitawp in an bawm ih an phal ko nain a inn kang cu phalh theih dinhmun a si nawn lo tikah inn dang kah sawng vivo lo dingin hnipuan le thilri pawl an thiar suak ih an kilveng. Pa Zai Uk te inn a kangnak san hi theih a um lo nain Lailam khua thaithawh suan cut lai a si tikah tappi meisai si kah pangmi a si zum a um. Tuvek ih zatlak tongtu Pa Zai Uk te innsang hi Chin Info in kan tuarpi zet ih Pa Pathian in an thlakung zawn in inn le lo ṭha sawn pe hram seh tiah thlaza kan camsak. Kawhkarek peng ih ralhrang kah an tong ih pariat an thi. Karen ram Kawhkarek peng Ṭhihphu San khua kiangah rallam sial ih feh ralhrang rual cu mizan sim lamah khan dothlengtu mipi ralkap ṭangrual in lamlakah an rak nam hruak ih ralhrang mi pariat hnak ih mal lo thi in hriamhma pu ih tlansia khal a tor le seng an um tiah ralram thuthang hram pakhat cun a rel. An ruang kan sarzat cu pariat an kim, midang thi le hriamtuar khal an um ko ding. Mizan sim lam ih kap aw kan si ih an ruang cu tuizing lawngah kan va sar. Ṭatmaha ṭit lam ihsi rallam sial ih an run thlahmi an ra thleng ih kan rak nam a si bik mai. Kannih mipi ralkap lam cu kawlam thum ah ṭhen aw in kan rak nam, tiah dothlengtu mipi ralkap pakhat in a rel. Kawhkarek peng sung hi ralhrang in tubai ihsin nasa ten an nor ih October ni 25 ni khalah Kawhkarek saklam kau ih khua pawl an simnak ah Miahparain khuami pakhat cu a lu tansak in an ur. Cun midang pathum khal an thah hleiah khuasungmi 20 hrawng an rak kai. Hi an kaihmi civil mi pawl hi thusut in an vua an vel, lamzin hmuhtu ah le ralphaw ah an hmang ih cutin rallam sial an peh vivo. Kawhkarek peng saklam le thlanglam kau ah kah awknak a sosang zet ih ralhrang pawl ih ruak cu a pen in an peng hnenhnen. Asia Highway zinpi tluan ih drone ah zin hlun khal an run pem thei hrih lo, tiah mipi ralkap pakhat cun a rel. North Okkalapa ih palik veivak bom an rak puah ih pahnih an thi. Yangon khuapi North Okkalapa peng Shuipaukan palik kem ihsi patrolling vak ding ih timtuah palik pawl cu mipi ralkap in bom an rak puah ih palik pahnih thi in hriamhma tuar khal an um hnuaihni tiah thei a si. Mizan October ni 31 zan nazi 10 le minit 17 ah khan Shuipaukan palik kem ihsi patrolling vak ding ih poksuak palik pawl cu Yangon Army timi mipi ralkap in an rak bawh cia ih bom hmualna zet pahnih le kutden bom pawl thawn an rak ṭhuat ciamco. Patrolling vak ding ih an ra suak kan rak bawh khiau khi ih kan rak ṭhuat ciamco si ko. A si lo bik ah pahnih cu an ngal ih an thi ko ding. Zan nazi 10 luan hrawngah khan bike panga in an pok ih ka zumdan ah mi 10 kiangkap an si ding, tiah Yangon Army ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Tuiṭum Yangon Army ih hit and run operation hi a nauhpaing khayaing pakah phah in an va ṭawiawm tiah thei a si. Shuibu ih mipi ralkap in drone in bom an thlak ih Pyusawṭhi hotupa a thi. Sagaing ramṭhen Shuibu peng Tilung Pyusawṭhi khua ih bukhuar Pyusawṭhi rual khat cu Shuibu Crocodile mipi ralkap in ni hnih a zawn in bom an thlak ih Pyusawṭhi hotu Wayne Zaw Aung a thi tiah an rel. October ni 28 le ni 29 ni ah khan a si ih Shuibu nitlaknak lam Tilung khua ih Pyusawṭhi rual cu mipi ralkap in drone in bom voi 45 rori an va thlak. Tilung Pyusawṭhi rual cu a sukso ah an phar zuang ih cu pawl run ding ih ra pok Ziphiu Kung khua ih Pyusawṭhi pawl khal Shuibu Crocodile mipi ralkap pawl cun RPG thawn an rak thum bet. Hi ṭum Shuibu Crocodile ih drone thawi bom an vung thlaknak ah Tilung Pyusawṭhi khua ih an Pyusawṭhi hotupa Wayne Zaw Aung cu a thi ih midang pali khal in hriamhma na zet an ngah tiah an rel. Wayne Zaw Aung cu tuisun nazi 2 ah khan an vui tiah thei a si. Shan ram Yuangan peng khalah October ni 30 sun nazi 2 hrawngah khan ration phur ih feh ralhrang ralkap rual cu Janu State National Defense Army in an rak kap ih ralhrang lam pahnih an thih hleiah an meithal zun khat an long ngah tiah an rel. Ration an va phur ih an kir lam kha Yane khuakiang an thlen fangah kan rak bawh ih kan kap aw. Kan kah awknak ah hin ralhrang pahnih an thi ih pakhat cu hriamhma na zet a ngah, an meithal zun khat kan long ngah. Ziang sual lo mipi par ih an kut hnawmnak le an sualmawh tuahmi pawl rul sal dingah rak tiar aw cia hai seh uh tihi ka cah duh, tiah Tanu State National Defense Army ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. October ni 31 ni hrang SSPC zualko board kan run than ding. Sagaing ramṭhen Kali peng ah a thi an tam zet. Sagaing ramṭhen Monywa peng ah pakhat mipi lamah a let aw. Mandalay ramṭhen Nyaung U peng ah pariat an thi. Magway ramṭhen Pauk peng ah pahnih, cutin an zaten theihfelmi vial ah 11 an si. Tulai cu awngte zarah hrilawknak thuhla hi a hot zet ih, tuisim lam kan Chin Info theihkauhnak khalah hrilawknak lam thu thawi pehparmi theihkauhnak pakhat teng a run ther duak ding. US ram hrilawknak boruak hi leitlun in kan thlir hiaihiai ruang le media ih a lar tuk ruangah hrilawk hi an phur in vote pek an phur zet tiah kan ruat men thei. A si ciah lo. Leitlun ih ram 172 ummi lakah United States, US ram hi mipi in hrilawk ih vote thlak an phur lam, an tel paih lam tahnak ah a 139nak an si ban nerno fang a si. Aw, kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Tuizan ah hin special issue video dang run tisuak kan tum ding ih, in rak cuan ih in rak zohsak hram dingah ka lo ngen. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau, nan zaten ihmuh thaw mangṭha uh le.